Эй, кеше сен ана вақтада болғанда ана сенің қатының қонбаған вовремя берген жоқ па тамағыңды? Осы сенің қатының бар емес па ватсаппен сөйлесетін болған? Сен вақтыға кеткен сайын сразу біреумен сөйлеседі де отырады. Екі рет түнде далаға шықты. Әй, балам-ай, не істейсің? Үндеме. Какая тебе разница? Ай, ұрыспайындар! Ай, нағыласындар, ұрыспайындар! Я не шляюсь, сам не шляюсь! Еще раз такое повторится, разведемся!